Baik Pak Dedi, Pak Prapto, mohon maaf saya klarifikasi dulu apa yang disampaikan Pak Prapto yang katanya ulama-ulama ini terus saya kok kontroversi gini. Saya bukan ulama, bukan kiai, bukan ustadz sebetulnya. Saya itu tepatnya tukang las lah. Ya, memang saya profesi saya tukang las ya. Dan saya sebetulnya hanya mewakili orang awam, bagian dari orang awam. Saya tidak pernah kontroversi baik kepada pemerintah maupun ulama. Saya justru bukan membanggakan diri. Saya orang yang taat patuh sama pemerintah. Sampai boleh buktikan. Pernah nggak Cak Warko bayar listrik nunggak? Pernah nggak Cak Warko bayar PAM nunggak? Pernah nggak Cak Warko itu bayar pajak motor terlambat? Bahkan dengan tarif normal, bukan tarif sosial. Itu artinya saya taat sama pemerintah. Dan saya belum pernah ngajak-ngajak massa demo menentang pemerintah. Pernah ada nggak kabar ya Cak Warko ngajak demo gitu? Mana warga ngajak demo? Nggak pernah. Dan saya nggak pernah ngerepotin pemerintah. Kita bangun tempat ini sarana untuk kita ngorok ini. Nggak pernah ngajukan proposal ke pemerintah. Dan dibantu sama lurah pun belum. Bahkan pernah nitip proposal sama RW sampai sekarang belum sekali. Ya, nah ini kan masalah ya. Jadi kalau dibilang kontroversi saya tidak, hanya saya sebagai warga negara Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45 hanya merasa prihatin dan kepengen banget ikut membantu berjuang mengatasi virus. Tentunya kalau saya suruh kayak orang-orang nggak bisa. Ya pakai uang, saya nggak punya uang, saya sekarang udah nggak bisa ngelas lagi. Terus saya buka kelas sudah nggak ada yang nyuruh ngelas itu ya. Iya, saya pernah mangkal ngojek itu nggak ada satupun yang naik. Jadi saya tuh nganggur, ketekur-kur itu. Jadi kerjaan saya seperti yang kemarin pernah dibahas Pak Deddy Kusmo, kerjaannya apa, aktivitasnya apa Cak Warko Karang? Ya cuma duduk, ngopi, rokokan. Ya kan? Jadi kalau suruh kayak, lah iya, kalau suruh kayak orang-orang nggak bisa. Saya suruh kayak Pak Polisi, suruh kayak Pak Tentara. Nah saya kalau mau ikut jadi hansip udah nggak kuat lari. Itu yang masalahnya. Jadi saya yang bisa selalu orang yang beragama, dan saya terus terang ngaku beriman, bu iman tenan bu enggak, itu terserah Allah. Oh kadang ada yang bilang itu Cak Warko sesat, kafir, musyrik, munafik, barang ya karepmu enggak apa-apa ya kan. Itu kan kata mereka kan gitu. Mereka juga yang beriman ya baru kata mereka. Enggak tahu Allah, kata Allah. Jadi intinya begini Pak Prapto, dalam kondisi masyarakat yang seperti ini galuh, resah, merana, saya menyikapinya, ayolah semua ini kita sikapi sebagai ujian dari Allah, ya kan? Ini ujian dari Allah. Bala itu ujian artinya. Bala ya belu ya, bala ya belu ya. Jadi Allah itu menguji kita sekarang. Kita itu diuji dengan rasa takut yang luar biasa, sampai-sampai semua kalangan takut, resah, risau, ya kan gitu. Dan itu 1500 tahun yang lalu itu udah diwanti-wanti sama Gusti Allah itu. Di surat Al-Baqarah enggak salah itu, walanak luwanakum bisyai'in minal khauf wal ju' wa naqsim minal amwal wal anfus was samarat wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi inna ilaihi. Nggak ada yang mati, jangan itu dikira orang ngomongin kematian, enggak. Anggur innalillahi terus mau mati, enggak. Kalau denger innalillahi wajahnya pucat. Pucat iya, aku masa disangka dia mau dicabut dulu. Jangan ODP. ODP, iya. Jadi 1500 tahun yang lalu Allah ngasih isyarat, walana keluarnakum, pasti aku uji kalian, pasti. Alam tauhid ini kan beliau ini santri Tebuireng ya kan.
beliau tahu. Tebu ireng juga. Ini mah tebu manis. Tebu ini. Tebu Kesangan. Jadi gitu, pasti walana keluarnakum pasti akan uji kalian bisa minal khauf dengan sedikit sesuatu rasa takut. Nah sekarang ini rasa takut, waju, lapar. Sekarang ini saudara kita ini yang takut dan nahan lapar. Tadi udah ada laporan sama saya, makan sehari cuma sekali, biasanya pengen telu. Gitu ya kan? Ada kayak yang seperti itu. Ini ujian. Setelah kalau ini dianggap ujian, tentunya kita sikapi begini Pak Prato. Yang namanya orang ikutin ujian, kira-kira menurut Pak Prato jawabannya sama apa beda? Pasti jawabannya beda. Ada yang jawab soal A, ada yang jawab soal B, ada yang C tentunya. Jadi setiap perbedaan jangan dianggap kontroversi. Perbedaan itu rahmat. Jangan setiap perbedaan terus dianggap musuh. Terus aku dimusuhi kalau tonggo. Aku bela sampean ya. Aku demi sampean. Dan Tidak harus sama ya. tidak harus sama. Sehingga sekarang jawaban dengan adanya rasa takut ini, pertama ada jawaban bagi orang yang takut, ya dia takut. Gitu ya. Dan ada jawaban bagi orang yang tidak takut, ya jawabannya tidak takut. Jawabannya berani. Nah, dan sikap kita bagaimana? Wong ini hubungannya dengan penyakit, katanya penyakitnya menular. Yang merasa sakit dan takut, diem-diem baik di rumah. Ya, berarti yang pada diem-diem baik di rumah itu orang sakit. Jangan keluyuran, engkau ndak nulari. Nah, yang sehat dan berani, ya ayolah kita. Ya wayai sholat, wayai ngaji, wayai sawah, wayai ya kan. Yang penting tetap jaga kesehatan, kan gitu. Ya itu satu itu. Jadi bukan kontroversi Pak Prato. Dan saya karena nggak punya aktivitas apa-apa, ya kata Allah itu diuji rasa takut, diuji dengan lapar, ya walaksi minal amal, hartanya berkurang karena biasanya kita bisa makan, cari hari ini dapat hari ini buat makan, sekarang nggak cari sehingga mau makan harus ngedol apa yang ada. Diuji hartanya berkurang sekarang, banyak seminar wal ampus, bahkan iya, jual ya. Saya berhasil. Yang petani ya kan, bahasa Marot yang petani ya kan nggak bisa beraktivitas bagaimana mestinya, akhirnya panennya ya kurang. Nah untuk menjawab ini semua adalah Allah nyatakan wabasyir sabirin. Bergembiralah bagi orang-orang yang sabar, tapi sabar itu mudah diucap, pemahamannya yang sulit. Prakteknya sulit. Nah, sabar menurut Allah yang bagaimana? Allah nyatakan as-sabirin alladzina iza asobathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang yang sabar itu adalah alladzina, orang-orang yang apabila dia tertimpa musibah, dia mengatakan sesungguhnya kita semua milik Allah dan sesungguhnya kita akan kembali kepada Allah. Kembalikan segala urusan ini kepada Allah, berserah diri kepada Allah. Nah, berserah diri kepada Allah namanya Islam. Orang yang berserah diri kepada Allah disebut Muslim, dan Indonesia ini mayoritas Muslim. Kembalikan kepada Allah. Allah yang bisa menyelesaikan segala-galanya. Gitu kira-kira. Nah, kita menyimpulkan bahwasannya pemerintah sudah memberikan wejangan ke kita, jangan kemana-mana, tetapi kita kembali ke diri kita masing-masing, dan ke diri kita masing-masing itu adalah cobaan. Cobaan itu menyikapinya adalah ada dua hal hal baik dan hal buruk, gitu kan. Kalau misalkan hal baik ya kita jalankan yang memang menurut agama itu kita nggak usah takut, ya nggak usah takut. Yang takut itu kita ada ke Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sudah memberikan kita hidup. Itu intinya. Kalau misalkan yang takut, berarti dia tolong introspeksi lagi lah. Introspeksi lagi. Takut sama siapa? Sama penyakit atau sama Allah? Karena yang memberi kuasa segala macam isi dunia ini adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu mungkin bahkan yang menghidupkan dan mematikan, yuhyi wa yumit. Ya betul. Tapi kita juga harus ngikutin juga pemerintah ya. Kata Cawato tuh rajin. Kalau misalkan pajak
Bayar. nggak pernah terlambat Enggak gitu kan. pernah. Kalau misalkan ada pembayaran apa, Bayar. bayar. Nah, mungkin di antara yang lain Sama ulama juga taat. sama ulama Justru taat. sekarang sikap saya ini mengamalkan ajaran ulama-ulama kita, kiai-kiai kita dulu. Kalau ada gini nih, doa tolak bala, nih buat jaga diri. Insya Allah nggak ada yang bisa memberi mudarat dan kecuali Allah. Tak amalkan sekarang. Nah, cuma Mumpung. masyarakat kita ini kan masyarakat ini Cak Wato mewakili masyarakat kita ini kan sudah terbiasa mengikuti panutan Ya. jadi pemimpin kemudian ulama. Nah, umat ini kan rata-rata mengikuti ulama ya, rata-rata mereka ya boleh dikatakan pokoknya aku manut. Nah, jadi sehingga pengumuman atau penyampaian berita tentang adanya penyakit, adanya ini kan Apa ya? ya apa yang disampaikan oleh itu ya terpaksa atau dengan gimana pokoknya ya wis manut. Ya. Itu solusinya gimana itu? Nah, jadi mungkin katanya ada panutan, bisa pemerintah, kita harus ikut, atau bisa dari siapa ikut, solusi dari Cawato sendiri bagaimana? Ya, kita tetap ikut aturan dan sebagainya aturan. Tetapi kembali kepada kondisi sekarang ini, justru saya sendiri sebagai orang awam bingung. Ya, waktu baru-baru corona hanya ada di Cina. Iya. Itu saya dengar lewat khotbah, lewat ceramah. Iya. Media itu Ya, katakan sama dunia. Kalau orang menggunakan kami umat Islam bagaimana tidak pernah takut dengan semua itu, kami hanya takut kepada Allah. Di khotbah ini apa? Nah, itu sudah terlanjur saya yakini. Kalau tiba-tiba kok sekarang mak konfront kata Pak Wanto apa? Tiara. Ya, antisipasi mungkin. Iya. Loh, timbangannya aku bingung. Aku nurut remuk, gak nurut remek. Remak juga. Loh, aku balik kepada jati diri. Aku sebagai orang yang aku beriman, aku tak meyakini keimanan. Aku tak nyoba takon nang Al-Qur'an. Oh iya. Nah, di Al-Qur'an surat Al-Baqarah ayat 62 begini Allah bilang begini. Pak Rato bisa cariin enggak? Itu ya, lama ya. Begini, saya ingat saya kalau saya salah dibenerin aja, jangan sampai saya salah disalahin nanti tambah salah. Dan saya selalu siap dibenerin ya. Kira-kira begini bunyinya. Innal ladzina amanu walladzina hadu wan nasara wasabiin man amana billah wal yaumil akhir wa amila sholihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Artinya begini. Innal ladzina amanu, sesungguhnya orang-orang yang beriman, walladzina hadu, dan bahkan orang-orang Yahudi, wan nasara, dan orang-orang Nasrani, wasobiin, dan orang-orang sobiin. Man amana billah, barang siapa di antara mereka benar-benar iman, percaya, yakin sama Gusti Allah, wal yaumil akhir, dia percaya, yakin bahwa hidup bukan satu kali tapi hidup dua kali, satu di dunia, satu di akhirat. Dia beriman, yakin setelah ini ada kehidupan akhirat, di akhirat ada kenikmatan yang kekal abadi namanya surga. Ono widodari yang putih bening, makanan indah-indah luas, mana enggak? Cak, pengen masuk surga enggak? Pengen semua, pengen masuk surga. Saya tanya, pengen cepet apa lambat? Ingin pikir lambat. Loh, masuk surga kok ada widodari itu cantik, baunya harum. Ya kan ludahnya aja kalau jatuh ke laut tuh jadi parfum laut. Mudah-mudah ya. Mudah-mudah nggak ada yang tua. Makanan nggak perlu nunggu job. Pengen apa jatuh pengen masuk surga.
pengen cepet-cepet apa lama-lama? Matinya itu yang males. Matinya yang males. Ketemu. Ya kalau pengen cepet mati, loh yakin dengan surga kok mati nggak mau itu loh. Jadi inti surat tersebut Kembali saya sampaikan tentang firman Allah tadi untuk menyikapi suasana ini yang tentang hubungannya dengan takut dan tidak takut. Itu ke firman Allah surat Al-Baqarah ayat 62 yang Allah berfirman innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara wasabiin man amana billah wal yaumil akhir wa amila sholihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Jadi sesungguhnya orang-orang yang beriman waladina hadu dan orang-orang Yahudi wa nasara orang Nasrani wa sobiin dan orang sobiin man amana billah, siapa di antara mereka yang benar-benar yakin percaya iman kepada Allah wal yaumil akhir, yakin adanya hari akhirat yang lebih baik daripada dunia, wal akhiratu khairul laka minal ula, terus dia bekali dirinya dengan wa amila sholihan, beramal soleh. 3 itu antisipasi sekarang. Yakin betul kepada Allah. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah, tidak ada yang ditakuti kecuali Allah, tidak ada yang memberi rezeki kecuali Allah, tidak ada yang menghidupkan kecuali Allah, tidak ada yang mematikan kecuali Allah, tidak ada yang menurunkan penyakit kecuali Allah, tidak ada yang bisa menyembuhkan penyakit kecuali Allah. Yakin itu. Yakin dengan kehidupan akhirat lebih baik daripada dunia. Terus wa amila sholihan, dia beramal soleh, Allah janjikan itu ya. Wadzina amanu man amana billah wa yaumil akhir wa amila sholihan falahum ajruhum inda rabbihim. Maka bagi mereka semua akan mendapatkan ganjaran pahala di sisi Tuhannya. Walaupun orang nggak ngasih, Tuhan yang ngasih ganjaran. Gitu, di sisi Tuhan dikasih ganjaran. Yang kedua, wala khaufun alaihim wala hum yahzanun, dan tidak ada rasa takut bagi mereka. Allah tidak tanamkan rasa takut itu. Asal dia yakin sama Allah, yakin kehidupan akhirat, dia beramal soleh, Allah tidak tanamkan rasa takut itu. Kalau sekarang takut, dipertanyakan imannya tenanan apa enggak, yakin dengan kehidupan akhirat apa tidak, dia amalnya soleh apa tidak. Kalau memang tidak itu yakin nggak ada rasa takut. Kalau solehnya nggak ada, imannya setengah-setengah, ya takut dapat dimati. Pengen swarga, pengen cepat apa lambat. Iki imannya temenan enggak. Terus kepengennya ya apa? Alamatnya nggak tahu. Jadi jelas nggak ada rasa takut. Jadi kalau Allah nggak berikan rasa takut, jangan dipaksa dong suruh takut. Allah nggak ngasih rasa takut kok. Nah ini solusi nggak apa-apa. Ya, kembali ke laptop. Jadi ini tentang ngorok tadi ya, ngobrol. Nah tadi ngobrol kan baru 2 sebelah ya. 1, ya, man amaro bisodakotin, au ma'rufin. Ya. Orang ngobrol yang baik menurut Allah, yang ngajak-ngajak ayo kita sedekah. Yang kedua ngajak-ngajak berbuat kebaikan. Yang ketiga au islahim bainan nas, atau mengajak-ajak orang supaya damai hidupnya, rukun, kumpul, guyub, mangan gak mangan sing penting mangane gak mangan gak urusan, kumpule sing angel. Oh gak ono corona gak kumpul angel, ono corona gak oleh kumpul. Artinya tetap nggak boleh mengajak manusia ini mengajak panik lah. Karena yang sekarang informasi ini lewat HP, lewat media sosial, media televisi, ini kan semakin membuat orang panik, tidak membuat kesejukan. Ini ngumpul-ngumpul mana? Kalau bahasa Jawanya global panic. Nah, Bahasa Jawa itu global panic. Pinter juga ya. Sekolahnya di luar. Jadi begitu. terakhir kan Enggak, kalau pinter yang terakhir kan Ngajak rukun, ngajak pun dan damai, bukan mengajak kepanikan. Betul. Nah ini orang mau rukun susah. Padahal caranya kalau pengen hidup ini bisa rukun, bisa bersatu, Rasulullah anjurkan afsus salam, wasilul arham, tebarkan salam, sambung tali silaturahmi. Ini Arab salam susah enggak bisa. Salam kan harus ketemu orang. Ketemu enggak boleh.
Sekarang harus ditanamkan, harus saling curiga. Kamu tidak jangan-jangan virus sampai. Iya. Ya kan? Jangan-jangan sampai wabah. Nah, itu jelas ya, jelas. Jelas. Nggak usah lihat mikroskop ya, udah tahu Ini kita jadi gimana gitu ya? Iya. Salaman gak oleh. Berarti mengajak orang untuk berkumpul, mengajak damai, Iya. damaian ya. Betul, sedangkan Nabi yang menyatakan apabila ada dua orang yang bertemu kemudian dia berjabat tangan, melainkan Allah akan menurunkan maghfirah, memberikan ampunan dan rahmat kepadanya sampai dia berpisah. Nah, nek kene gak oleh salaman, berarti disuruh oleh laknate Gusti Allah. Enggak memutus rahmat, memutus maghfirah Gusti Allah. Apa meneh nanti Ramadan? Hari pertama penuh maghfirah, yang kedua penuh rahmat. Ya kan? Rahmat, pertama rahmat, kedua maghfirah, yang ketiga itku minana, bebas dari neraka. Lah nek gak ono itu gak apa ya apa deh, nong soalai. Nah gitu kira-kira begitu. Ayo lah, bayarlah. Nah terus Allah janji, kalau dia nganjurkan sedekah, kemudian ngajak berbuat kebaikan, terus kumpul-kumpul ngajak hidup rukun, damai, adem, ayem, tentrem, terus Allah janji. Ya, wa may yaf'al dzalika ibtigha amardatillah fasaufa nutihi ajrun azima, dan barang siapa yang melakukan hal itu semata-mata hanya mencari ridho Allah, bukan cari pengaruh, bukan pengen jadi pelawak besar, nggak pengen jadi orang besar, nggak pengen jadi orang terkenal, tapi semata-mata cari ridho Allah. Fasaufa nutihi ajrun azima, nanti mereka akan mendapatkan ganjaran pahala yang besar. Nek saiki aku ngomongin oleh 100, engko nek ngomong oleh mesti nambah 200. Terima kasih sudah klik video ini, tapi jangan lupa guys klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari.